Ethuna, welcome kuni nonke. Isizwe sakadlamuka episode review. Sisephakathi Benekant egcekeni lakadlamuka. This week sijonge kwinto ye-picnic yochuku. Yebo, yiyo i-picnic yochuku. Wakhe wa-invayithwa endaweni e-nice. Ngabantu oqonda uba hayi wethu sizohleka kuzoba mnandi si-enjoye ukutya. Kanti i-agenda yale get together luchuku, luvusa izinto ezagqithayo, kuxoxwa uchuku, ukutya kungahli kamnandi, uzisole noba ubusiyaphi. Uyayiva? uMavundla uthi apha yena noThando as oomakoti bakadlamuka, they decided to invite ii-sisters-in-law zabo, uNtombe, uPhila noKhanya. Hayi, siyababona befika kwindawo enice. Mna ndiqonda uba hayi kuzokonwatywa zii-girls. Uyaqonda, zizokonwaba ii-girls because we have seen oomakoti noo-sister-in-law bakadlamuka benwabile kwi-birthday kasisi Ntombe kwishisanyama. We saw them also endlini, I think ngomnye u-sister-in-law wabo. Though phayana kulaa get together yakwa-sister-in-law uThando raised izinto angazithandiyo that sometimes she feels disrespected zii-sister-in-law zakhe, but ibingenapelepele omningi laa gathering yaphaa kwa-sister-in-law. So mna I thought that they get along, but no. Le episode has left me asking myself and also wanting to ask you, is there peace in polygamy? Is there peace in polygamy? Okanye i-peace is a fragile thing kwi-polygamy? Ngoba if it's not the wives fighting for attention yomyeni, then it's siblings fighting. Then ngomakoti feeling that, hayi, apha egcekeni apho ngishatele khona mina siprithendana kahle. Utsho mos uThando as uba niyibukele le episode. Uthi uThando, hayi kwadlamuka kurayithi siprithendana kahle. So into edibene nesithembu entlek idibene nokuba niprithendane, ngoba noSneh wayetshilo mos sithi 1, 2, 3, 4, 5 siyaprithendana. Nabanye baphinda baripita laa nto kaSneh in the previous season of Ingane Ezesithembu uba hayi siyaprithendana la. So isithembu akuna-peace and kuyaprithendwana. Ingaba yiyo na mawethu na? Please share your thoughts kwi-comment section. Siyayibona ipiknik, baze kwindawo enice. Sana, I have to say, uMavundla, sana ndikujonge ngelinye imehlo. Because mna from isencane le ngane and how they have interacted since le season, the first season of isizwe sakadlamuka has started, I thought that mna uMavundla noThando, like, they grew close as omakoti abatshatele kadlamuka. They have some sort of sisterhood bond. And we saw them also, I think 2 episodes ago, they went shopping. Bebelungiselelwe uyovizithela laa sister-in-law. They went shopping and bebe-dressed ngendlela efanayo, bebetumeja. So I felt like, oh, okay, close abamakoti, bane-sisterhood ethile going on. And I liked that. But kule episode, uShady Mavundla, I must say, because bathe besanduhlala phantsi, yanguye umntu okugalela iparafini kwi-conversation yabo. Uthi kuPhila into yobana bebe-close yena noPhila, but uthe esathi wabona uPhila soloko engazi kwakuye, athi xa esithi hayi boyayigqitha indlu yakhe uyongena kaThando ngoba uThando ebene-fried chicken yena Mavundla engenayo. Niyayibona laa parafini igalelwayo phaa isaqala into, and loo nto
lolu hlobo aqale ngalo i-conversation uMavundla yenze into yobana kuvuke uchuku ngoba uthi kaloku mna bendingenayo i-fried chicken, nina ningamaxoki. So I'm like, hayi bo Mavundla, because mna bendicinga fanuba uclose noThando. Kanti ithini into yakho sana? Did you feel like you were overlooked ngoba uThando apope akwazi uthengela oosister-in-law i-fried chicken? But uThando uthi ndisherisha nomntu wonke njena, yonke into endinayo soloko ndisherisha nomntu wonke. Again uMavundla uthi ufike esizeleka uThando. Hayi bo, njani esizeleka njani? Uthi hayi ndithetha into yobana ubumncinci. Hayi Mavundla, noThando uyabuza uba ndisizeleka kanjani? Hayi, ubumncinci. Ubungenothi ufike usemncinci ndiqonda uba heyi umncinci for umtshato ntonto. Usizeleka yintoni ke ngoku? Uthi ke ngoku uvusa nezinto yobana caba andiyazi uThando kwakutheni ukuze apheke naye i-instant porridge. Andazi noba mhlawumbi ibikwikhonteyina so ebengayiqondi uba yi-instant porridge. So uyahlekisa ngaloo nto like Mavundla nobe shade guys, andifuni uphosisa. And ke ngoku uvusa like i-conversation yakhe, indlela asiterishe ngayo le conversation iye yavusa nento yobana uPhila noThando abavanisisi. Kudala casuba, and I guess bayalingana ke mos. So caba abavanisisi ke mntakabawo and bayathanda usoloko bexabana. Andazi noba bakhe babambana na. Ngoku sive kwakule conversation into yobana usisi Ntobe naye ke uyazi-expressa uba hayi mna uyayazi Thando ufike usemncinci ndikuthanda ntonto. Ndiyabona uba ufike mhlawumbi esesikolweni usisi Ntobe uThando ngoku betshata, but they got along. But ke andiyazi ingxabano yabo iqale phi yaqala njani. Nanko again uMavundla as uba uThando nosisi Ntobe ke bezama urecall into yobana hayi thina nantsi into esihlukanisileyo, though they didn't get to into yobana yintoni kanye into benza into yobana hayi sana bangavisisani ngoku. Again uMavundla uyangena. Uthi uMavundla kwi-diary session yakhe into yobana uThando and the 3 sisters-in-law bebefast beleqwa ngumgqomo. Sitsho ke thina apha eKapa sithi sileqwa itrakhi yomgqomo xa nifasti gqitha nomntu. Bebefast, ndiandastenda kungekho kwanto enongena phakathi kwabo bobathathu. Ngoku uThando akasenanto. Hayi Mavundla, hayi. I'm like, akasenanto njani? Uthi kuvuka ingxabano because uThando akasenanto. I'm like, Mavundla akasenanto kanjani uThando? Because uThando usemhle mna kum. Andazi noba mhlawumbi ke akasenayo imali as mhlawumbi ngolaa hlobo ebenalo ngoku isencane le ngane, because bazi-main characters ke mos siyaxela, it's about them. Sana, I was asking myself a lot of questions because mna I thought that uMavundla noThando ba-close. But as uba le episode ibiqhubeka, I felt some type of way. I felt like mhlawumbi ngoku uThando beqala upopa, uMavundla felt maybe intimidated, could not relate to uThando because ebesazi uThando yena ambona as umntu efike esizeleka. So ngoku uThando ke ngoku ebeseyikwazi uba ngumreki and uMavundla didn't know how to feel about that. Guys, sikhe sibe close nabantu and when we start siqalisa upopa nje kancinci abantu bangayazi uba mabathini, thina sibe singatshintshanga but bona they no longer know how to relate to us. But asitshintshanga thina sisabathanda, sisababona ngalaa ndlela iyi-one. Mavundla sis, I felt like uThando awumenzanga kakuhle kule picnic. Nguwe maan ovuse uchuku, uze nochuku eNtlek, uze nochuku wandibonisa into yobana i-peace, isikhathi se-peace sincinci kwi-polygamy, and bendiyithanda i-relationship yenu as ii-girls, oomakoti plus noo-sister-in-law bakaDlamuka. Ngoku sana kuxabana abafana, nani ke ngoku nivusa uchuku, but uchuku luze nawe. So it shows us that
Peace sana, you have to work hard kwa polygamy to really, really maintain it. And I don't know if people, when they get into polygamy, whether utshatela kwindlu enesithembu okanye wena ungumfana okhetha isithembu, people don't know how to keep the peace. Because just one thing, one small thing, sana luqale phantsi uchuku lepolygamy. So ibiyipikniki yochuku lena yasibonisa into yobana kwapolygamy kulapho abantu bathi, I don't want peace, I want problems always. If akuxatyanwa emitshatweni, kuxatyanwa ii-siblings. If akuxabana ii-siblings, zii-sisters and oomakoti, polygamy ungubani na. Until next time, toodles.